Bienvenidos a la saga de plantas ornamentales de la ciudad. Arrancamos con la enredadera coral o cadena de amor. Es originaria de México y en estado silvestre habita zonas cálidas y secas, matorrales, bordes de bosque y laderas abiertas. Es una trepadora súper vigorosa que se apoya en lo que encuentra para buscar luz. Sus flores rosadas aparecen en racimos enormes durante gran parte del verano. Otro dato es que debajo del suelo forma raíces tuberosas gigantes y aunque la cortes, puede rebrotar igual. Por eso crece tan rápido y en algunos lugares se la considera invasora. En la ciudad se usa para cubrir rejas, muros y dar sombra en tiempo récord. Y además atrae abejas y mariposas sin parar.